Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Hi, hi, hi. Magandang morning, Pilipinas. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? I'm fine to be with you. And you, and you, and you. Good morning, Tabi. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Magandang morning na, Pilipinas. Good morning po, Legazpi City. Good morning po, Probinsya Canalbay. Good morning, Daraga. Good morning po, Bicolan. Mga Bicolano, sa mga parte kan mundo. Mga nakatutok po, mga tugang sa Facebook Live in the morning. Sa Morning Hirit. Kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo. Si Mark Sean Madrid sa tuyang Facebook Live. Kumusta po? Newsroom, News Manager Mar de la Cruz. Managos, nakalap mga bareta sa lado nasyonal. Mga may birthday dyan, happy birthday. Friday. 28 na pala na, no? 28 na palaan, mga tugang kambu... 27. Aldaw na biyernes. Yun. Sa... ano yan, mga birthday celebrators natin. Magandang morning. Good morning, Tabi amigong Jonas na Rosal. Sabi ni Jonas, Godspeed nga amigo. Good morning, Tabi amigo. Sabi ni Pading Ray Romero. O ni Dangugan Indo ini ha. Good morning, Padi. Mga ipinagbubuot daw hali sa Deuteronomio 25:11-14. Kung mag-iwal ang duwang lalaki, asin magsurog ang nagum kan saro, dangan kinaputan kan babayi, ang kinabuhay kan kaiwal kan sayang agom. Puputulan nin kamot ang babaeng yan. Day kamo mahirak sa iya. Siring man, day kamo magamit nin duwang klaseng pagabat sa sendong timbangan. Sarong magabat, asin sarong magian. Day kamo magamit nin duwang klaseng takadan. Sarong dakula, asin sarong sadit. Uyog-uyogon mo yan. Uyog-uyogon mo. Ulitin tadawin eh. Kung mag-iwal ang duwang lalaki, asin magsurog ang nagum kan saro, dangan kinaputan kan babae, ang kinabuhay kan kaiwal kan sayang agum. Puputulan nin kamot ang babae niyan. De ka mo mahirak sa iya. Siring man de ka mo magamit nin duwang klaseng pagabat sa sendong katimbangan. Sarong magabat asin sarong magian. De ka mo magamit nin duwang klaseng takadan. Sarong dakula asin sarong sadin. Ang gabos talaga pala, nakasurat. Nakasurat pa lang talaga ang gabos. Good morning, Tabi. Tano Ayala. Magandang morning. Thank you, Tabi. Sa mga tataramon. Ngayon na pag-aagarig di po mga tugang sa tuya po na Morning Hirit. Pag may good news, May bad news. pag may bad news, May good news. sige, text na po ang mga good news, asin mga bad news, mga tugang in the morning sa DZGB. Pag may good news, may bad news. Pag may good news,
may bad news. Pag may bad news, may good news. Mga residentes kan barangay sa Legazpi daipang kuryente. Good news, bad news. Nagpaparabalik-balik ako sa APEC, di pa po kami natatakudan. Another bad news. Iba man yun. Iba man. Wala kang good news ha. Wala kang good news. Ito. Sarot po sa mga paradangog. Smart daw kita mabasa. Kan mga good news, buda bad news, mga tugang sandali lang ha. At ilingon ta daw so number ta mga tugang sa smart. Okay? Good news po, Henry M. Nagbulos sa tubig ka sa Banggi. Nagbulos da sa tubig ka sa Banggi. Bad news, pag matako mo niya na aga, dai na. Sain po ka mo, sain po ka mong area, ta sa Legazpi, grabe reklamo sa tubig. Good morning, Tabi. Tano Ayala, Kanbuyuan, Legazpi. Good morning. Good news daw. Good news, nag-resume na sa klase. Bad news, sumaistro kan aki ko. Gusto niya mag-online, maski dahil pa kaming kuryente. Grabe man na maestro. Grabe man na maestro yan. Magyari. Good morning, Tabi. Kasuhapon, Henry, malabo tubig didi sa Washington. Bata malaba, tapos malabal ki 1-year-old na aki. Permin sa nang mati ang tubig. Wara man po kami pambakal, permi ki mineral water na pangkarego sa aki, tapos mahalon sin na magsingil. Grabe pati surcharge. Pag dahil makabayad tulos, pigbabayadan mahal ang diit na bulos, mas mating tapos mating tubig. Umali na sinda dyan water district, paano na kami sa enda. Good morning, sabi ni Kapitan Ami, naagap ka nga na. Pagyari si Kapitan Ami, nakamali siya kapalahan. Good news, bad news, dahil mo pigbasa text ko. Nabasa ko na. Iyan ang good news. Iyan po ang good news. Good morning, Tabi. Sandali. Ito. Good news daw. Ayun na, 13th month pay ang SSS. Bad news, wala pa yung 1K na dagdag. Bangon, mga taga-SSS. Good morning. Ito. Dali lang ha. Sa sarap na makitang number. Taga-Kapitan Ami, Nosidal. Ito, baka ikaw pa didiki ko na. Ito, sabi niya, good news. Ay, iba pala ito. Good morning daw sa mga market vendors kina Marita, Gemma Camacho, Cha Nelly, Cha Ami at Jocelyn sa Market Legazpi. Good morning, Tabi ha. Mga taga dyan, Tabi, sa market site kan Legazpi. Good news, may bolos na. Bad news, garo kape. Mate, ang bolos. Wow. Ano ba yun? Kuya, good morning. Pakibati Tabi isang agom na sinati na amay na naglalaba. Ay maraypan si agom mo. May tubig gayon. May tubig. May tubig. Okay? Ito, good news daw. Good news. Ilalogo dito. Ito. Good news. May mga nagtarabang asin nagtaong kwarta sa mga biktima kan bagyo. Bad news, social distancing din obserbar, urumul-umul ang tao. Iyo ba gano? Ay, yan ang problema ta. Okay. Good news daw, mag-inibong mga sales ngunyan kan mga malls. Bad news, pambakal ang wara. Good morning daw sa mga employees kang Metro Gaisano, Legazpi. Yes, sige, good morning. Good morning! Good news! Warang pila sa pandisalan. Yehey! Inasay mo, kulatunta ka dyan. Bueno, yan tabi mga good news in the morning. Hindi po mga tugang sa morning hirit sa DZGB. Pag may good news, May bad news. pag may bad news, May good news.
O may pahabol. Sandali lang may pahabol tayo. Good news. Sandali lang Good news. Good news. May ilaw na sa buong istanza. Bad news, nag-iisang harong sa Highland istanza. Wala pa. Yan, sana. Di pisilaw nun baga? Aha, okay. Happy birthday po sa mga birthday celebrators natin. Ngunyan pong aldao, i-text na po sa may mga birthday. Day, good news, igwa, mas, day, nagbulos ang tubig sa bugtong. Happy birthday po kay Vicky Sales ng Bagong Bayan, Daragalbay from Gina. Good morning, Henry M. Happy birthday po sa sakuyang agom na si Daddy Nol from Mami Sally at sa kanyang mga anak na si Darwin at Kim. Happy birthday po. O wala man kibang may birthday po. Happy birthday to you. Human sa napalan ito, wala bang kibang may birthday? Wala bang palan? Madali lang. Tabakay ko di sa globe natin. Wala man palan. Tingnan natin kung may greetings tabi mga tugang sa Facebook Live, yung mga nakatutok tabi sa Facebook Live. Madali lang i-double check kung igwa tabi ki post. Buda kung may naghihiling, duda ko daya. Igwa man. 41. Paki-share na lang tabi mga friendship, Paki-share na lang tabi, Paki-share please sa tuyang mga barkada, Chi Moral, good morning tabi. Happy birthday. Emelina Ludana, pakibati po happy birthday sa daughter ko Cherry Ann Ludana. Salamat po. God bless. Zenda Laksa Grande. Morning Philippines, mga kababayan, mga Bicolanos ang watching from Hamilton, Ontario, Canada. Morning tabi Good evening po digdi sa mo. Stay safe. Banggi palan ngunyan sa Ontario, Canada. Banggi sa inda. Good morning po. Ate Nits Manzanilla, God is good all the time. Happy Thanksgiving Day sa mga taga-US. Talaga Thanksgiving Day pala. Dakadakol ngunyan ang ang bubuno na turkey, di ba? Mga i-offer naman Maila Granadino, keep safe always from San Roque, Legazpi City. Okay? Lito Esquivel, good morning tabi. Elvera Toledo, Alvin Maceda Herrera, mga taga Mororo Ginubatan Albay, good morning daw sa Herrera at Maceda's family. Yes. Good morning amigong Awi, Kalamutsa. Good morning sa inyo. Good morning tabi. God bless po sa mga taga Balagtas, Bulacan. Aparang Balagtas, Bulacan, Teresa Daria. Sabi po ni happy birthday po sa tugang kong si Yolanda Pesino. Sabi ni Zenda Grande. Okay. Good morning tabi amigong Jokes Nunez. Yan. Good morning amigo. Advance happy birthday sa dua kong kids na CJ and JC, December 16 and 15. Lucky Nieva. Jokes, long time no siya. Chinet, good morning tabi. Chapuring Almilia, good morning. Okay, sige po Yan po ang satuya na mga mensahe nyo na pag-aaga sa Facebook Live. Happy birthday po kay Missy Nadine Baldo from Daddy and Mama. So akin mo ni Ronald. Talaga I hope. Happy birthday, Missy Nadine. So daraga muna ini. Missy, happy birthday. Nisi Baldo. Yan. Ay sigurado ini. May buko salad naman kita taon-taon. Aday ko niya pwede magparakaros ki buko salad urumpo ka ng tabo. Good morning tabi sa mga sister ko dyan sa Boraguis, Merly Bayani and family, also kay Miriam Avenue na Taganaga. Sabi ni Ate Sally Magdaong. Yan. Good morning tabi Ate Sally. Good morning tabi sa mga taga Boraguis, Legazpi City. Okay. Open no. We gotta give for you. Date ang nagailing sa imo sa FB Live, tamaluy ang signal, pero dakulo nagadangog sa imo. Ay, salamat po na maray. Salamaton.
Ito, sandali lang Good morning, pakigreet po. Happy birthday ka. Ay, uni, may nag-text. Miss Baldo, happy birthday nga yata. Yan o, Nald. Ang plano, Nald. Makararigo sa Nald. Sa puro. Mula kay Jaime and Emily ng Maoraro, happy birthday. Good morning daw. Joy Palacio, happy birthday. Yan. I hope you'll Good morning po. days like this. Good morning po. Okay. May fade. Legazpi Water District. Yan ang gibo ninda maski maati may baya diyan sila masaya. Yes, okay. Oh, there. Advance happy birthday po kay Daniela Kate Mostar. Saka kay Mark Dave Mostar ng Purok 3, Travesía Ginobatan Albay from Tita Carol. Happy 7th birthday po kay Kylie Choi Hilig. Apo yan ni Madam Queenie Hilig. Good morning, Madam Queenie. Birthday palan kan sa imong apo. Advance happy birthday ha. Kylie Choi Hilig. Yeah. Good morning, Madam Queenie. Long time no see. Good morning po. Good news. Kasi magandang umaga, sir. Bad news, ang converged internet, palpak. Warang connection kay puhan kan mga estudyante. O yan baga. Biga sabi ko sa Endo, magpakunik ka mo sa mga local players na lang para madaling apudan. Ang pagkulit madali. May network na lapa, dahil yan pasarado ni Digong. Okay. Ano din eh? Ano itong network na to? Ayo, ya. Sa Pag-asa Daraga, good morning Tabi, sabi ni Manay Miletro Brigado. Okay? Okay na? Okay na. O naubos man gira. Igwa pa Ito. Good morning daw. Thanks God it's Friday. Sabi ni Tony Reyes. Magandang morning. Okay? O sige, sandali ta. Thank you Tony. Good morning Tabi. Say, mapudan ta daw ang Pag-asa Legazpi. Taramonta daw an kamugtakan kam panahon. Wilma Aguilar Mayor. Good morning ngaya. Kompleto na naman ang aga ko. Watching and listening Tabi. Salamat Tabi, Madam Wilma Mayor. Okay, sandali lang ha. Good morning Ma'am Wilma. Tapudan tawang Wilma ang Pag-asa. Ramonta daw kung ano ang sitwasyon mo niya na panahon. Cannot be reached. O ano iyan? Cannot be reached on number kang Pag-asa. Madali lang. Sa kabilang number. Paano yan? Yan mga number kang Pag-asa. Cannot be reached. Ay, sus kong pangyari sa Maoraro. Good morning, Kuya. Ongoing pa po ang registration sa COMELEC. When po National ID? Ay, ongoing po yan. Ongoing po yan. That will reminds us of Okay. Ongoing po yan. Good morning, Tabi. Tungkol sa Jim's Coffee. Abay, sana, kung ano man po naihulog mo naman, naihulog mo na yan. Let the, if they decide during the raffle draw, kung qualified ka po o dahi. Okay? O no, report na tayo. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Alarmario po nasa linya. Paringal, good morning. Go ahead. Good morning, Pane. Merry Christmas na. Nagpapasalamat ang ibang residente sa atab na Christmas ninda digdi sa southern area kan Legazpi kay Pangulong Duterte as in DSWD sa indang SAP o Social Amelioration Program na naresibi. Kasod maghapon digdi sa covered court kan barangay Taysan. Schedule ang mga barangay kan Taysan, Estanza, Maslo, Gumapon, Mariawa, Imalnod, Bangkirwan, San Francisco, Kagbakong, Bariis, asin Binavista na nagresibi kan SAP ang ibang residente. Sinda itong mga dahi nakasabay sa second wave kan SAP na inapilar kan mga barangay na makonsiderar. Iba-iba ang mga rason kung natasinda na nakasabay sa second wave. Pero at least dinangog kan Gobyerno Nasyonal sa pagi kan DSWD ang apilar kan mga barangay kung kaya kasoon
Dako lang man nakaugmahan kanibang residente na nagpakaresibis sinda kan sap na ini na at least makatabang-tabang naman sa pagkabuhay kan mga abang sana para sa COVID kundi sa mga nagkaberiktima kan bagyo na talagang namatian man ang sobrang pagtiyos ngunyan at least nakatabang-tabang na sa indang pangural daw na pagkabuhay. Yan, banian mong karas kan mga informasyon. Ada di Southern Area kan Legazpi, Alarmario, DZGB. Salamat pa rin Al sa report. Mientras tanto, Lowens Barcena po nasa linya. Lowens, good morning Lowens. Yes. Go Good ahead. morning, VP. Maliputo ng pagkaaga. Normal yan, tapas ko. Iyo. Aha. Roger, sa mga dagdag pa niya itong bareta tabi VP Kunkun sa karsel, ang sarong 31 anyos na soltero makalihis na dakupon ini sa kasong frustrated homicide. Basado sa police record, kan Legazpi City PNP, ang suspect na bida na si Kerwin Daria Marqueses, 31 anyos na BBP, warang agom na taga Zone 4, Barangay Bitano, Legazpi City. Ini inarestarkan ipatura kasuhapon sa bisa kan mandamiento di aresto na ipinaluwaskan Oktubre 30, 2020 sa kasong frustrated homicide na may 72,000 pesos na piyansang ipinagre-rekomendar para sa saiyang paramientras na libertad. Ang akusado niya sa kustodiya kan Legazpi City Central Police Station para sa formal na disposisyon. Yan tabi bipan mga dagdag na istorya so far digdi sa Legazpi City PNP. Ako po si LVB. Salamat Lowens. 5:31 mga tugang sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramontado kay Padigmaran, mga istorya lamang sa lado nasyonal, sa mga mabandera, nagbabandera po sa mga periodiko. Ngunyan po nga daw. Padigmar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, GP. Good morning sa mga tagalugan tabay, Pilipinas. Mapirmang ngunyan daw sa tripartite agreement sa AstraZeneca sa pagbakal ng COVID-19 vaccine. Wow. May sponsor pala. Sponsor? Ito kaya tripartite ta. So gobyerno, so pribado, tapos so AstraZeneca. Anong pagkalitang pribado dyan? Di man pinangaranan. Pero nasa kunyan sa na ito, dito naman nguna. Iyan AstraZeneca iyan. Iyan so 90% ang efficacy? Kunyan ini, yung United Kingdom ini. Iyan ang 90% ang efficacy na pigdidiscuss kan sarong aldaw sa television. Roger. Ang mga vaksininda, marayda sa mga young adults. Buda ang sabi, Buda sayang. medyo da barato digdi. Pero 90% kaya ang efficacy, di pwede kita doon sa 95%? Nasa negosasyon. Kaya lang okay. may iba kaya na mga kumpanya na abo na mag-clinical trial sa Pilipinas. Ngata? Gusto mag-direkta na sa FDA, bala na ngayon sinda. Kung tugutan nito kami, o dahil. Pangyari, abo na mag-testing? Abo na. Dok-dokin na nga Basta sabi na sa painting kumpanya ang nagpapahayag na mag-ano. Pero ang sabi ni Carlito Galvez, yung vaccine jar, abot to ning hanggang 5 taon, BP. Ang kaya lang daang ineksyonan sa sarong taon, 20 milyon. Grabe, So ang target is 20 o 60 milyon. Kaya may mga problema kaya ngayon. Primero, so availability sa pagbakal. Iyo. Itong supply. Tapos, so sa sarayan. Dapat pala mamantinir ang lipot na negative 20 to 80. Iyo. Negative 80 Celsius. Yes. So yun ang magiging challenge kung paano. Na halimbawa kung nasa naga, so sa imong Istakan. Ano pag-abot sa albay pag pinahi mo? Saan magbiyahe Ibig yan? pa daw? Madara kang freezer, refrigerator ka. Yun ang challenge. Iyon. Alright. Pero Santo, good news. 2021 proposed Alam ko na pa national Bako budget. pa kahit ito baga, mo man kitang mag-advance negotiation kang gobyerno, naghaharagad ang advance payment, kung nasisibot kitang pulos-pugos. Nag-check na magasiko niyan. Si Digong. Sabi baga ni Presidente, Ay, habo niya. tang makipag-negotiate mo na Sino ngayon. tito? Ha? Sino tito?
Kang inot. Oo, pero kanahiling na may 95% tapos may 90%. Ay, nangaya? Oo. Adalan nito sa nakimaray. Kaya paminsan na udyan kita. Oo. Okay, 2021 Proposed National Budget, lusot na sa Senado. Pagpiripon kan paikam, gigibuhon saga. Ayos Pira man da? So, 4 plus na trilyon. Roger. Pira man da sa naisingit? Kaya man da. Aday man. Sabi ba ni, tigtir ba ni Congressman Yap? Wala yung man chairman pala. ka appropriations, Wala marisan man. nga yako. Day man pala. Kung mapatunayan ni Nindo, mapatunayan mga senador na may sinaringit kami. Day man pala. Day man da. Day man pala. Maya. Aber daw, tisingon ta. Okay. Kung non mapag nakaabot kay pinglak to ng budget, tisingon ta daw. Dahil napasado na. Pasado na? Awo pala na no. Pasado na. Mga baykam na nga ni palan. Dahil nagpunta. Maurat ma. 22-0. Maray man talaga. Oo. Maray man. Oo. Mga kunyan man sa ito. Mga style. Okay. Hindi ka po na corroborative corroborative critic. Critics. Nagyari ano. Corroborative opposition. Oo. Okay, COVID-19 cases sa nasyon nasa sobra 424,000 na. Yan. Oo. DepEd, tiglino no day pa po tuban face-to-face classes sa nasyon. Malabo talaga pa rin? Pagkarap ka ng sitwasyon? Malabo? Roger, may bagong bagong pandok sa gabinete. Si Sai. Dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, tigdesignar bilang Presidential Advisor on Clark Programs and Projects. Okay man, sabra man natin kaya ni Jamie yan. Kaya. O da, kuan na matibay mga si Jamie pag-abot sa economics, kuan. Roger. Kung niya ginalin na, kung man ni Jamie, na advisor si Kong Joey, solve yan. Basta ada isa na magkunyan. Magsuar kang inom. Ano daw, Lucky? Lucky B? Lucky? Okay. Easy, Lucky B? Okay man yan. Will experience man sa tuyang dating presidente. Roger. Oo. Dahil nyo sa infrastruktura kang bagyong Ulysses, minabot na sa 10.79 billion pesos. Okay. Sa kapaligdi, mga karaw ni Presidente Duterte dapat na ikonsiderar sa ng karaw as hindi pagtawan ng kahulugan. Sabi kan, Malacanang. Okay. Okay? Alright? Dila kitang magi ni Boyo na ya. Yan. May karong LPA na nakalusot, pagkubantayin nyo sa loob ka nasyon, pero karoon nasa itasin eh. Hindi masyadong Di man kita magkapektar. Baka Okay. matutunaw ito kang kunyan, kan amihan. Alright? So yan, tabi ang mga headlines. Ang details po kayo na Channel 6. Sinunod natin yung pagkaga. Sa News Base, sila po si Martela. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tas-tasan daw tabi nalkidit ang volume tadig sa laog na. Pwede itas-tas mo. Yan. Yan. Okay na yan. Okay. Sige po. Alas 5:36 oras mga tugang sa DZGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando D. Crowdedo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Anumang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising. Babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita sa programa 17 bago mag alas 6 ni Naga.
Dumang kita kay Jomar Bien sa First District Canalbay. Jomar, good morning Jomar. Go ahead. Salamat, si Henry. Good morning sa mga pantabay. Sarong lalaki na balik-balik na sa preso, asing kaso. Ang liwat na naarestar kan mga autoridad matapos na maghabas ng generator kasod ba? Pangyayari. Ang suspiktado na bistuhan na si Anthony Cuerdo Cielo, 31 soltero, para pindanin sira asin residente kan Puro 4 Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Susog sa impormasyon na nakuha kan DZGB News Digdi sa Malinaw Police na nagpapatrolya kasod mang maaga ang sa indang tropa. Pagabot digdi sa may Barangay Bariw sa National Highway na paluway-luway ang mobile. Nari parunin na may motor man na paluway-luway na nakasunod sa sainda. Dangan, napalsok sa ilaw kan motor. Nagduda primero sa mga autoridad ta maski maluway yun sa dalagan, dahil nag-overtake. Kan hilingon ng dagiraray sa rear view mirror, wala na sa ilaw. Kaya binalikan ninda, napigaram kung napano, ano nangyari duman sa motor na nakasunod. Nakagilid na pala na ini sa tinampo, may nakasangkay duman sa motor na generator. So kinagsa na bagarig di sa may atubangang kan driver na generator. Brand new. As in, dakulang klase, 18,000 ang kantidad kene. Pero da iso driver, namlas light so mga miyembro kan Malinaw Police sa masagusong parte, nahiling duman sa driver, nakadapa sa awot. Dinakop. Then duman na-discover na ang generator palaan nawawala duman sa talyer ni Eduardo Bilolo Carillo kan Barangay 3 Poblasyon, Malinaw Albay. Ang naunambita na generator, pigpahirahay man sana o pigpa-kondisyon digdi kay Carillo kan sarong man na customer. Pero nasa lisensin da kay ni Cuerdo Cielo asin nadaraso generator. Kasubanggi pagalikan DZGB nyo sa Malinaw Police, nasa proseso kan pagpa-inquest kan naunambita na persona para maplantaran kang kaso asin day na makaluwas sa karsel. Susog sa itinaw sa itong informasyon kan mga membros kan Malinaw Police na dakulo ng record nin panghabas ang naunambita na persona. Mientras tanto sa Banuan kan baka kay arestado ang sarong 18 anyos na lalaki dahilan sa kasong accumulativeness. Dahil pinaluwas na informasyon kan baka kay pulis ang suspitsado sarong 18 anyos na lalaki na taga Purok 3 Barangay Pili Ilawod kan baka kay. Ini iyong nakasuhan sa kasong accumulativeness asin may rekomendadong piyansang 200,000 pesos. Yan ang report. Jomar Bien, DZGB. Salamat Jomar sa report. Tuloy-tuloy tayo. Jimmy nasalita po nasa linya. Jim, good morning Jim. Naputol na si Jimmy. Pasok Jimmy. Hello. Go ahead. Yes, maray na agad tabi BB, iluman digdi sa sakuyang area of responsibility. Pasiring kita sa mga matitinding mga istorya digdi sa Banuan kan na uwas. Nagpaluwas tabi BB ni na sentimiento sa paginin manifesto an minority group sa Banuan kan uwas ang Guniang Bayan. Kinokompuestohan ini ninda kagawad Raymond Rakid, ABC Federation President Joseph Perentusa, kagawad Gaderil Llama, asin kagawad Leopoldo Saragosa. Ang laman kan manifesto na BBP na ipapaabot sa mga barangays, iyo ang prangkahan na pag-amin kan minority group na sinda na susupog na sa Banuan kailan sa daynindan na atrugaran ang mga funksyon asin responsibilidad susog sa sinumpaan nindang mandato bilang mga ilihidong opisyal. Ini sa rason na poon Oktubre 28, Nobyembre 4, Nobyembre 11, asin Nobyembre 18,
haros apat na surunoda na simanang dai nagkakurom, dai nagkasisyonan sa Sangguniang Bayan dahilan sa pag-absent ang busy alkalde, si Vice Mayor Rene Raro, gabos na nasa majority, anas man absent, ang natutungasan na, kada wis na daw nin sesyon, apat, dai man ni nangyayari, dahilan sa dai, nakakabilog ni na quorum ang majority. Katakod kay ni, ang tulong mga matitinding bagyo na uminarage, kung sa indakulon ko ta ng agenda, ang sa indang kaipuhan na gibuhon nin resolusyon o ordinansa, alaga day lamang nagkaarasikaso por medyo sa nasabing rason. Day masabutan kung talagang pigtutuyo ang siring na sitwasyon, tanganing ang tablada sa presenting administrasyon, alagad ang totoong apektado kay ni iyoan mga namamanuan. May sarong hapot padigdi sa manifesto address kay Vice Mayor Raro kung may poder ini na mag-suspend nin sesyon kung sa inan-advise ipinaagi sa na sa text nangyari da ini Mga makaulo pagkatapos ko sa na, no? nagkanbagyo Pangyayari. nakuta na iyo ang panahon na sinda maghaharampangan kung ano ang mga aksyon gigibuhon para sa banwa, alagad imbis na magsisyon, nag-text ang busy alkalde, suspendido ngayaan sesyon. Oh. Susog sa Ang minority. suspension palang text na pwede pangyari ano. Amo na nga ni, susog sa minority, konsiderado dahil ining abuse of authority. Aha. May relasyon kay ni basado digdi sa pantulo asin pang-apat na pages kan manifesto, maabot 26 na mga agendas ang backlog o nakabinbin dahil lamang napaghururunan dahil man nakapagformular nin resolusyon asin ordinansa dahil lang sa tyranny of majority daing ginibo anapat na mga konsyalis taday ngani so majority. May pangapudan ang minority group sa mga opisyalis asin mga namamanuan, opisyalis nin barangay na kung po pwede pantayan ninda ang mga inilihir nindang opisyal kung sa pigin bitaran ang mga namamanuan sa kada sesyon aldaw Miyerkules pagkahapon kung po pwede magtaga-bisita man sinda sa Sangguniang Bayan para maisihan ninda kung ano ang estado ngunyan kan konseyo sa banwaan kan uwas. Pangyari. Ang manifesto ta BBP sigon kay Kagawad Raymond Rakit ipapaabot ninda sa DILG province asin DILG regional office. Yes. Yan ang tama. Takaning ma-desisyonan yan. Sa ibong nalado, para mabalansi niya to, pigbalo niya to na balansihon ang istorya, kung sa pig-search out niya to sa paaginin cellphone, si Vice Mayor Rene Raro, alagad susog sa saya, daingo na siya mapaluwas ni statement, anhapot niya sa minority, nata ka nakaging Miyerkules sa sesyon, dai ilinatag ang siring na manifesto para nagkarilinawan ang sa indang mga sentimiento. Ang challenge niya sa grupo, ninda kagawad Saragosa, Rintosa, Rilyama, sin kagawad Rakit, gibo nindang opisyal ang nasabing manifesto, hahalaton daa kan busy alkalde sa sesyon, ang siring na bagay, asin dumanya ini, si Simbagon BBP. O yan ang intervista niya to kay kagawad Raymond Rakit manungod sa pagformular ninda, nin manifesto kung ano ang purpose o katuyuhan kay ni digdi sa Banuan Kadawas. Ini pong good morning po. Ini po tabing manifesto na sa mo yung pinaluwas ng minority. Ako po si Kagawad Saragosa, Kagawad Rentosa, Kagawad Reliama. Gusto ko na mo ipabot sa mga was na kami po talaga nasupok naman sa mga Saguna members. Dahil naman po nakapag-ibuning karahayan na maipasar sa mga dapat po ipasar na resolusyon. Kaya gusto ko na ipaisa sa labos na iyo po ini ang nangyayari sa Sangguniang Bayan. Dahil na ipapasar tayo na asika sa Sangguniang Bayan.
Primarily po, kasi po mga nakalis na bagyo, dahil man po kami nagsisyon, dahil man po sila mga nagralaog. Sagot, mailing mo po na, po politika na po ini. So karaayan po, pag tayo po sana pabor, at yun na gusto, at yun na pag-pasar. So, pinag-iulaan lang po sa lamisa, na tayo na iiwag. Haluin na po, kaya po hindi mga dapat gibuhon na uminabot na po na sa 289 days. Ibig sabihin po, January pa, tayo pa po nagigibuhan ng resolusyon. So, lapsit na yan, iba dyan. Dahil na makahabol sa mga dapat na mapapabot sa mga resolusyon na yan. Ayun po, iyugwangan ni po din so sa calamity assistance na funded by the PCSO. So, imang po nagigipuso resolusyon. Pending na po yun nasa arog na 112 days na po. So, sa ibang banwa po, tatawan na no assistensya regarding po sa kalamidad, regarding PCSO. Pero po kading uwas po tayo mamatawan ta wala man po kami resolusyon. Ito po na minsan na eksisyon, na-groupirnay ang kadagang. Opo, totoo po na walang forum ang uwas. Lalo na po pag tayo po nagilaog so presiding officer, tayo man po malaog so karam sa majority. Okay, ano ba na sitwasyon sabi Pagawan? Anong plano nito? Agad yung opinion ka sa DIG? Sa nagpalos ka? Katawan nito po ba DIG? Ayun po, ito pong manifest na mo, mapatara po kami sa regional office ng DIG, sa provincial office, para po ma-inform po sinda kung ano talaga nangyari sa Sangguniang Bayan. Okay, siyan tabi pipi, ang estado kan Sangguniang Bayan kan uwas. Oh. So yan, bala na kayo ni. Kung ano ang mangyari si Vice Mayor Reniraro, dahil man nagpaluwas ki statement, kaalat to na sinadaan niya sa Sangguniang Bayan na ilatag ining manifestong ini, tumana niya sa nadaan niya ini si Simbagon. Jimmy na salita, DZGB John. Salamat Jimmy sa report. Grabe na ang kwanyan sa Sangguniang Bayan. Kanuwa sa aluyuno na yan din resolveran. Dahil lang po mga tugang sa serintikan sa politika. Resolveran na lang yan sa pagikan DILG. Ano ba nga kan? Dapat kan mag-file nagkikaso. Ano na maaraman na kung siya talagaan may nasa legal not na direksyon. Kuna kung siya taben bako sa tamang direksyon. Alright. 5 minutes bago mag-alas 6. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa pagkaaga sa DZGB. Ay salbata na nawara lugod sa tuyang babasahon. Madali lang. Sorry. Oh, ano ba to? Madali lang madali lang. Ano ba yan? Arab daw nindo, mga tugang kong kasuarin na ipatugdok tabi ang simbahan kandaraga. Yeah. History tayo ngayon history. Ang presente pong Daraga Church, mga tugang pinatindog ini kan mga Franciscan priests kanuminaging 1773. Kan time na ito, mga tugang andaraga, saro pong bisita kang kagsawa. Kunahin ang kagsawa, iyo po ang saro sa mga parokya, kan sinabi ng munisipyo. Kasi ng kagsawa, iyo po ang saro sa mga munisipyo, kan mga nakaaging aldaw. Kunday pala nagtuga sumayon. Buda kunday na balumbunang ki Abu, iyan ang mga lugar na yan. Ang kangaran palang kang mga tugang, kag municipality of Kagsawa. Di ba? Ang sentro pala niya, dyan sa may parte na yan, kan barangay, Busay. Ang church po, pinatindog ini, mga tugang kan mga Franciscano. Yan sa presenteng ginamumugtakan sa Santa Maria, mga tugang sa pagtubod na iyan datawi day na pwedeng abuton pa, ninuson, asin lahar flow, kan mayon volcano, asin siring man day na abuton, kan pagutuga, kan mayon, kaya ipinugtak ang sinabi ng simbahan, dyan sa sinabi ng lugar. Yes, yan po ang mga dagdag karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Yan
pong aldaw sa DZGB. Paningit sa Morning Hirit. Okay, tuloy-tuloy tayo. Merry Christmas na po. Pasko na. Sa next week, December 1 na. May gayak ang lahat ng sambahan. Sala ngayang lyrics mo, Noy. Report muna tayo. Ans Galero nasa linya. Ans kami na, Ans. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, nakapagrehistro naman makalihis na nagkaferang bula ng COVID-19 case ang Barangay Dapdap, Legazpi City, susog kay Alcalde Noel Rosal. Ini matapos na ipahayag kasuod maakan alkalde na ang pinakasaro sa pinakabagong kaso ng COVID-19 sa syudad, iyo si Bicol patient number 3125. Pero ining 47 anyos na lalaki, residente kan Barangay Dapdap, Legazpi City, na inaman pinag-unambitan kung ano ang trabaho kay ni, and for verification pa sa ngunyan kung sa inya na ako ang helang na COVID-19. Pero pinag-isolate na ini sa magkakanigong pasilidad ka na lokal na gobyerno para ma-facilitaraan sa iyang pagrahay sa helang na COVID-19. Pero kaiyan, sa Roman na 29 anyos na babae, si Bicol patient 3127 na residente man kan Barangay Cruzada na sarong medical frontliner na ikadua na bagong kaso ng COVID-19 na na-record sa syudad kan Legazpi, and hindi pala na resulta na contact tracing na pinagkondusir ka na mga otoridades pansalud sa lindong kan gobyerno lokal. Siguro kay alkalde, mas kinangani may duwa na nagpositibong kaso ng COVID-19 naman kasuod maugmamang sa gawin 30 na housemates sa ICR quarantine facility na nag-negatibo man sa swab test na ipinagkondusir kan DOH sa HDB Bicol. Sa ngunyan, mantinido ang pangapodan kan alkalde sa lambang mga Legazpeño na magsunod sa magkakanigong health protocols as hindi pagpabayaan na maluwas kay arong pero warang face mask or face shield dapat igwa daw ng proteksyon tangan na makalikay man giraray sa pandemyang COVID-19. Yung tabi VP mga impormasyon, Ans Galero, DZGB. Salamat, Angie, sa report. Hali po dyan sa luwas. Dahil naman, mas ka ng pangapudan kan sa tuyang mga opisyal. Kitang mga tao, dahil na, sa tabako kasuhapon, naagihan ko sa hampangan kang BDO, salbata na sa tao, oromol-omol. Grabing tao, ha? Deng face mask so iba. Kaya naman sa nakita? Di ka mo kan magparasinutil, tabi, mapagalon mga tog na makwarantin ka mo sa Pasko. Kung bako, madara ka mo dyan sa mga quarantine facilities, mga tugang sa Pasko. Kundi masyado na kita. Pagal naman gayon kita, di? Seda. Kaya po naman kita magsunod kan mga face mask na ya. Seda. Ang lalaking Pagal na, Noy. May vaccine naman ngaya. Sige. si Henry Maceda. Ang lalaking Kaya na kita nagkakatararaman. umaga. Your partner in the morning. Mabareta na. Susunod sa DZGB. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Biyernes, Fitsando 27 kang Nobyembre, uya pong headlines kan mga bareta. 280 na pamilya ng indigenous people, recipiente kang DZGB, Operation Daramayan, mga biktima kan bagyong Iroli, asin Ulysses sa Tiwi Albay. Mga konsumidores sa naan nagkukonsumo ng 50 kilowatts pababa and pwedeng putulan sa Disyembre, sigon sa APEC. Sa lado nasyonal, 2021 proposed national budget, lusot na sa pinal na pagbasa kan Senado. Pilipinas, mapirma ng kasunduan ngunyan aldaw sa pagbakalin COVID-19 vaccine. Kompensasyon ni dating Presidente GMA bilang Presidential Advisor on Clark Programs and Projects
piso sana sigon kay Senador Bongo. Sa ibang nasyon, gobyerno kang New Zealand madeklarado climate change emergency. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal. Mga baretang may init, digdi po sa Morning Hirit. 280 na pamilyas anin mga indigenous peoples sa Banwaan kan TV Albay na kumpuesto nin sobra sa 1,000 individuals ang natawanin ayuda kan PBN DZGB Operation Daramayan sa tabang kan mga donors, benefactors sa sinibapang mga stakeholders. Nagpahayag din sobrang kaugmahan si Arsenio Condino, ang chieftain kan Agta Tabangnon Tribe sa Barangay Huruan sa Tiwi dahil sa ayuda kan na sendang na-receive na kumpuesto nin bagas, grocery sa sinibapang relief items. Kasabay man kang pasasalamat nangapudan siya sa iba pang mga mauyo ang buot. Natabangan man ang iba pa na mga naging biktima kan bagyong Rolly as in Ulysses na ruminapado sa endang lugar. Partikular na inapilar kay ni ang bulong na kaipuhanin marhay ngunyan dahil igwanang mga naghelang na mga aki dahilan sa sendang miserabling kamugtakan. Sa may connection pong bareta, Mayor Ami Villanueva kan TV Albay nagpasalamat sa DZGB sa Operation Daramayan 2020. Lowens Barcena sa detalye. Sobra-sobra ang pasasalamat ni Alkalde Ami Villanueva matalis na magtaunin ayuda ang PBN DZGB sa paagikan Operation Daramayan 2020 sa Barangay Huruan, TV Albay para sa mga biktima kan Super Typhoon Rolly asin Typhoon Ulysses. Ini ang ipinagunampitan kanasampitan ng alkalde sa DZGB News na siya nagpapasalamat. May kinaaraman digdi dahilan tadakulang tabang inisusog sa iya para makabangon asin matawanin paglaom ang sa iyang mga residente. Kapkang kampahayag ni Mayor Ami Villanueva. Dakulaw po ining bagay dahil special sindang sektor na dapat niya ito talaga na matabangan. So, giraray, salamat pong marhay and Diyos ang mabalos po. Iyo po, Mayor. Ang kaptang kapahayag ni Mayor Ami Villanueva sa pagtaon ng courtesy call kana DZGB News sa DZGB AM sa pagpundusir kan Operation Daramayan 2020 para sa mga indigenous people at tatabang ng tribe kan Huruan TV Albay. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Nagpahayag mo rin kaugmahan si 2nd District Albay Representative Joey Sarte Salceda matapos na probaran kan Senado ang Proposed Corporate Recovery and Tax Incentives Reform o Act o kaya create na inot ng inapod na Corporate Income Tax and Incentives Reform Act matapos ang halabang debate sa plenaryo sa botong 21 ipinasar kan mga senador ang Senate Bill 1357 na may kamautan na magtaon din 5% na bawas sa corporate income tax rate oras na mapirmahan bilang lay. Ang corporate income tax ibababa gikan sa 30% pasisiring sa 25% asin magiging 20% na sana pag-abot kan taon 2027. Sinabi ni Salceda na puon pa ka ito talagang advokasya niya na ang sarong performance based, targeted, time-bound as in transparent na tax incentive system mantang sinabi niyang maski nahaloy alagad na ipasar man giraray. Clearing sa tinampo sa Trabersia magresulta nin matinding traffic kasuhapon sa Ginubatan Albay. Jimmy, nasalita sa detalye. Matindi ang traffic kasuhapon digdi sa Barangay Trabersia sa Ginubatan dahilan sa harosan mga heavy equipment. Kan DPWH yaraon digdi dahilan sa pigahali ang mga ibinulos na lahar na buminaba kan nakaging duwang magkasunod na bagyo. Matatandaan pagkatapos kan bagyo ginirilit sanaan mga ini para maging passable para mientras ang tinampo alagad kasuhapon binalikan ini kan mga heavy equipment kan DPWH para diretso ng harakwaton sa mga gilid kan tinampo ang mga ibinulos kan bagyo alagad matinding traffic man ang dinarakay ni sa mga biyaheros. Sa ngunyan, clear na, mahiwas na sa liwat ang mag-inibong na gilid kan na highway digdi sa nasabing lugar asin Barangay San Francisco Trabersia na iyon binulutan kan volcanic material kan mga uminaging kalamidad. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DZGB.
Oras, alas 6:09. Ano iba pang mga bareta po sa lado lokal? Masunod, magalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code isend. Pwede ka manalo. Panalo everyday, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang loaded, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020 per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Fresh ka tuna. Mabigat. Mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams sa tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat, isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang bait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo.
bawat araw, di ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Challenging kang panahon mo niyan, Madin. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada Twin Pack. Save 2 pesos? Gana! Oh, bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509, series of 2020. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga paretang lokal. Mga paretang lokal. Oras sa Pilipinas, alas 6:15 na, Albay Family Christmas Bazaar, pinaghandaan kan gobyerno provinsyal. Ans Galero sa detalye. Mas kinainaragihan kita ni nagkapirang bagyo asin yaon pa sa presente ang patakot kan pandemyang COVID-19. Nagtaga poon naman ang gobyerno provinsyal kan Albay na paghandaan ang taunang selebrasyon o kaya programa para sa papaabot na Kapaskuhan. Ini matapos na mapag-araman kan DZGB News na nagkaigwanan din pagtiripon sa opisina kan Provincial Social Welfare and Development Office na pinamamayuhan ni Dr. Eve Grajeda ang mga miyembro kad komitiba para sa Albay Family Christmas Bazaar. Sigun sa opisyal, magiging paagi para makatao lamang din kaugmahan sa mga albayano ang siring na programa dahilan sa kadakol ng makamurumundong nangyaring ngunya na taon 2020, siring na sanakan pandemya, ASF, asinman ang mga bagyo. Alagad kumpara kan mga nakaaging taon na nagtitipon talaga nin dakol na tawo ang mga aktibidad kan gobyerno provinsyal. Ngunya na taon lilikayan ninda ang mga kadakol na mga aktibidad na crowd nag-kondusir nin mass gathering activities asin mapasunod sinda nin magkakanigong health protocols. Sa ngunyan, di pa pinagpapaluwas ka na komitiba ang opisyal na lista kan mga aktibidad na gigibuhol para sa selebrasyon kan Albay Family Bazaar. Alagad sinda naglalaom na sa mga maabot na semana o kaya sa mga maabot na aldaw na pagsilibrar ka ini makatao sinda nin kaugmahan sa mga albayano. Dagdag na bareta, Ans Galero, DZGB.
Mga konsumidores na nagkukonsumo sa 950 kilowatt per hour o kaya hour napababa ang daipuputulan in connection sa God Disyembre 31 for humanitarian consideration susog sa latest ERC advisory kan Oktubre 29. Ang mga bagay niya ni piglinaw ni Mr. Leslie Capos, Head kan APEC Corporate Communication as in CSR Department. Sinabi niyang nagsusunod sinda sa direktibang ini pero kung igwaman sa nanin kapasidad na magbayad ang mga ini, mas maray na magbayad na dahil kay puhan maninda nin fundo para sa rehabilitasyon kang linya nin poste nin kuryente na pinatumba asin apektaran kang sunod-sunod na bagyo na uminagi sa probinsya asin obligasyon man kan APEC sa mga supplier nin elektrisidad. Sinabi niya na sa oras matapos ang epekto kan direktiba kan ARC, sisingilon ninda nin bilog ang mga konsumo na para mientras tindang daipig singil dahil sa humanitarian consideration dara kan COVID-19 asin bagyong uminagi. Nangapudan man siya sa mga lifeline consumer na bayadan na maski ang current bills para sana nguna dahil na matipon asin madifisilan lugod sina sa pagbayad sa maabot na daw. Alagad may mga darakulang arrears na dahil nagbabayad. Talagang piguputulan ang mga ini. Sigon kay Kapos maabot sa 120,000 ang mga konsumidores na dahil nagbabayad kan sa indang obligasyon sa APEC. Mientras tanto, rehabilitasyon kan mga paratyenda sa laog kan Kagsawa Park, pinagtututukan ngunyan kan Committee on Tourism kan Sangguniang Bayan kan Daragalbay. Renz Luna sa detalye. Rehabilitasyon kan mga paratyenda ang pinagtututukan ngunyan kan Committee on Tourism digdi sa laog kan Sangguniang Bayan kan Daraga. Nag-intervista kan DZGB News kay Kagawad Archie Bamundi at pamayo kanon ng bitan ng komite sa iyang sinabi na pinagasikaso na indangon niyan ang nilipatan kan mga paratyenda na kung saan naapektaran niya ni kan matinding pagrasay ng mga materyales hali dyan sa pamitisan kan Bulkan Mayon pasiring dyan sa Kagsawa Ruins Park kan nakaaging mga tuminamang bagyo digdi sa tuyang palibot. Kayang sinabi na sigun man niya rin sa naging rekomendasyon ka National Historical Commission na kung saan dahil na po pwede pa na laganan pa ng mga paratyenda ang daog mismo kan Kagsawa Ruins Park tanganing mas mapreserba pa ang konstruksyon kay Dio asin maginman ang forma kang nonambitan ng lugar. Kasabay naman niya ni kan rehabilitasyon kan mga paratyenda sigun man digdi kay Kagawad Archie Bamundi na wala naman planong kalkalon pa ang mga materyales na diniposito dyan sa nalambitan ng lugar dahilan tayo ni naging parte naman kan istorya kang naunambitan ng tourist destination dito sa Panuaan kan Daraga. Kaya kung niya pinagasikaso naman ang daga na lilipatan kan mga paratyenda dyan mismo man sana sa luwas kan Kagsawa ang hindi maputol ang negosyo kan mga negosyante na nakasustenir sa turismo digdi sa Panuaan kan Daraga. Madagdag na pareta, Renz Luna, DZGB News. Alas 6:22 oras sa Pilipinas, Syudad kan Tabaco, Iguanin Weteng, Sarong Koryador, Nadakop. Jomar Bien sa detalye. May sigitidong weteng digdi sa Syudad kan Tabaco, patunay digdi ang pagkaka-arrestar kan Sarong Koryador kan mga miyembros kan Tabaco Police sa sarong operasyon na ginibok ka nakalihis na banggi. Susog sa report kan Tabaco Police, nadakop ningda si Robert, 28 anyos, mayakom, residente kan Purok 1, Barangay San Vicente, Tabaco City. Matapos na maglansar sinda na nin entrapment operation, na luluwas na sarong police woman ang nagsakinsagi na parataya asin na nagtaya digdi nin 20 pesos kay Robert. Asing kanisurat na kan suspitsado ang kombinasyon kan numero sa sarong sadit na papel, hinanapan kan autoridad nin dokumento ang persona para magpapatunay na legal ang sayang pinagigibo. Alagad illegal dahil man ining naipresentar na ano pa man na dokumento ang suspitsado ngunya na hampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9287 o illegal numbers game. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Mga tugang, alas 6:21 na po, pinirmahanan ni Mayor Isko Moreno ang 49.8 million pesos na fundo para sa empleyado kan syudad.
Sa irarom kan Ordinance Number 8701, magkakaroon ng tig 5,000 ang mga empleyado sa Manila na may job order contract as in contract service. Sigon kay Moreno, ang nasabing kantidad bilang ayuda kan lokal na gobyerno sa mga empleyado para makatabang sa pang-oral daw na gastos. Lalo na ngunya nakamate ang nasyon in pandemya dahil sa COVID-19. Napag-arama nagikan ang fondo sa maintenance and operating expenses account sa 2020 executive budget. Mientras tanto, nangapudan manggraray si Mayor Isko Moreno sa mahigpit na ipasunod ang minimum sa Manila na obserbaran ang minimum health protocols para padagos nang maiwasan ang COVID-19. Nangapudan graray si Mayor Isko Moreno dumagoso sa publiko na obserbaran ang sinabi ng bagay, lalo na sa mga lugar kan Manila, sa Divisoria, ngunyan na Kapaskuhan. Sayang tinawanin doon na may mga lugar sa Manila, lalo na sa Divisoria, Recto, San Juan, na yun dapat na o nabako negotiable, may kinaraman sa padagos ng pag-uurumpukan ng mga tao kasi kinakaipon ang disiplina, nagibuhon digdig. Sa tinawanin doon na bako sa naman mga taga-Manila ang nagbibisita sa sinabi ng lugar, kundi magin mga taga-ibang lugar, magin sa luwas kan Manila, dahilan sa nagbabakal din mga pangregalo ngunya na Pasko. Alagad sinabi kay na kinakaipuhan manggraray na sunodon ang tama na protocol as in striktong imomonitor ini kalokal na gobyerno para maiwasan ang padagos na pagkalaf kan o paglakop kan COVID-19. Ipinahayag pa ni Moreno na madadagdag ang kapulisan sa syudad sa mga lugar na dadagsaon nin kadakol na mga tao asin masiguro ang mga health protocols sa publiko. Siring man tinawanin doon kay ni ang kahalagahan kan pagtalaga nin kapulisan sa iba-ibang lugar kang Manila para masiguro ang peace and order sa syudad asin iba pa sa gabos na pagkakataon. Pasado na po sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan Senado ang propwestong national budget para sa 2021 sa botong 22-0. Dagos nang nakalusot sa Senado ang 2021 proposed national budget na minakantidad din 4.5 trillion pesos. Dahil sertipikadong urgent ang proponidong national budget na ipasar na ini sa ikaduwa asin ikatulong pagbasa sa laog din sarong aldaw. Iniman ang kainot-inoteng General Appropriations Bill na naipasar sa pagikan hybrid hearings asin session dahil man sa patakod kan COVID-19. Nagsentro ang laog kaini sa reset, rebound asin recover dahil sa COVID-19 pandemic. Pinagalaoman man na sa Senado o sa Sabado gigibuhon ang bicameral conference committee meeting asin posible man na mapirmahan sa Desyembre 9 ang bicameral report. Mantang sa Desyembre 16 may papadara na sa Malacanang ang enrolled bill para mapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sarupong kasunduan ang pipirmahan ngunya na aldaw sa pagultanan kan gobyerno, pribadong sektor asin sarong drug manufacturer. Ini may kinaraman sa pagbakal nin 2 milyon doses kan bakuna laban sa COVID-19. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez, sarong tripartite agreement ang sayon ng pipirmahan para makabakalin 2 milyon na doses kan bakuna gikan sa British Swedish pharmaceutical company na AstraZeneca. Kasabay kay ni rekonosido ni Galvez ang dakulang ambag kan pribadong sektor sa pagmantiner kan marahay na salod kan mga namanuan. Pinaglalauman na makukuha ang bakuna para sa mga Pilipino sa ultimong parte kan 2021 sagkod 2022. Prioridad kan gobyerno na matawananin COVID-19 vaccine ang mga lugar na igwang sobra sa 3,000 na aktibong kaso kan COVID-19. Yan ang naging kasimbagan ni Galvez sa apelasyon kang Iloilo City na makaibahan ng sa indang lugar sa mga priority list kan nakakaresibin ng vaccine. Katakod kay ni sinabi ni Galvez na target manindang inuton ang mga syudad dahil ini ang sentro anin ekonomiya. Sinabi niyang kaibahan sa sendang priority list ang essential workers as in mga government officials.
Siniguro po ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na dai maski sarong politiko na magkikisawsaw sa distribusyon ng bakuna kontra COVID-19 sa publiko. Tinaman nindo ni Galvez na pangenot na kamautan kan gobyerno na iligtas ang buhay kan mga Pilipino asin ibangon ang ekonomiya kang nasyon kaya siguraduhon kaini na dai mamamatsahan ang paharanin ng 2022 national and local elections. Sinabi ni Galvez na sarong immoral ang tao na magibukan siring na bagay asin bako magkakanigo na pag-araman na target kan gobyerno na iprioridad ang nasa 35 milyon na mga Pinoy, health workers, asin iba pang frontliners. Base sa pahayag kan gobyerno, magkakaigbanin ko anti-COVID-19 vaccine ang Pilipinas second quarter kan 2021. Nagbababa na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ini mismo ni pinagmalaki ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kung saan nahilingan nindanin pagbaba ang kaso kan COVID-19 sa nagkapirang parte kang nasyon, partikular na sa Metro Manila. Siring man, dain na pinag-unambitan ni Vergere ang mga lugar na nagkaigwan ng pagbaba nin kaso sa COVID-19 alagad. Siniguro man kaning maigot nindang pigmomonitor ang lugar. Mientras sa sinabi ni Vergere na dai pa mahiling sa ngunyan ang epekto kan nakaaging bagyo dahil pigahalat paninda ang report na isusumiter gikan sa rinapado kan bagyo. Magigaramdoman na base sa pag-aadal kan UP Octa Research posibleng magtaas ang bilang kan kaso din COVID-19 sa nasyon sa masunod na mga aldaw dahil naatraso ang pagsumiter kan nagkapirang mga laboratorio kan sa indang report dahil man sa giraray sa epekto kan nakaaging bagyo. Oras sa Pilipinas, alas 6:28 na. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Inuman ng kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Buting balita, extended hanggang November 30 ang payment deadline ng SSS contributions na di nabayaran mula February hanggang October 2020 para sa regular employers at mula January hanggang September 2020 para sa household employers, self-employed at voluntary members. For more details, visit the SSS website and social media accounts. Mabuting balita, extended hanggang November 30 ang payment deadline ng SSS contributions na di nabayaran mula February hanggang October 2020 para sa regular employers at mula January hanggang September 2020 para sa household employers, self-employed at voluntary members. For more details, visit the SSS website and social media accounts. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets!
Also available, Kidilets Zero. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na, Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. For DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. GB News Express. News Express. GB News Express. Bareta sa ibang nasyon. Bareta sa ibang nasyon.
Mga tugang nagpositibo po sa COVID-19 si Prince Carl Philip asin agom na si Princess Sofia kang Sweden. Sigon sa Swedish Royal Court, dahil anuman na sintomas na namatianan mga ini. Nakatalaan man na magpa-COVID-19 test ang nagkapirang miyembro kang royal family na sinda King Carl the 14th, Gustav, Queen Sofia, Crown Princess Victoria, asin agom kaning si Prince Daniel. Daiman o dahilan digdi naka-isolate na ang mag-agom na si Prince Carl Philip asin Princess Sofia. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra GB kontra COVID. GB kontra COVID. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Hali po dyan sa newsroom kan DZGB. Paring Mar, good morning. Go ahead. Paring Mar, good morning, pare. Yun. Yes, pare. Yes, go. Go ahead. Dahil paglingawan ang face shield kung maluwas kang unyanal daw. Inan makusog na abiso kang Department of Health o DOH sa tao kang COVID-19 pandemic. Kung sa ensya, dapat nagtamaan sa ulog mong face shield. Kasabay kay ni, sinang sinabi, ang magayon na klase ng face shield, komportabling isulog sa may angog, adjustable para maging angay sa sukol kan sa imong payo. Ibo sa clear plastic o acetate na material na madaling i-disinfect. Malinaw sa mata. Natatakupan ang bilog na pandok, sakop ang gikan sa gilid sagod sa bilog na laba kang pandok, assistance sa soofag, bantang sinabi pa na dapat i-check kung ang face mask, pang sararoasan ng gamit o pwedeng gamiton giraray, hilingon ang label, manungod di asin dapat may label man, manungod sa pagikan pag-disinfect. Karong pagirumdum kan DZGB, DOH sa singkan lokal ng gobyerno kan Santo Domingo Albay, sa Panginoon na Mayor Jun Agua sa singkan sa Gunang Bayan para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Sandali lang po, tapiga po dantang pag-asa Ligaspi sa kamugtakan kampanahon. Mauran po an sa tuya na palibot. Ngunyan pong aldaw. Hello, good morning, pag-asa. Good morning. Yes, DZGB Tabi Melvin. Opo, standby Melvin. Mga tugang, Melvin, almuwela po sa kamugtakan ng kampanahon. Hali dyan sa pag-asa DOST. Melvin, good morning. Go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DZGB, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DZGB. Sa ganyan na petsa Nobyembre 27, 2020, sa aldaw ning Biyernes ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area pigakalkulong nasa nasa may bahagi na kang Bubulong Munti, Bulacan o nasa distansyang 305 km norte sulnopang kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 15.1 degrees north, 121.0 degrees east. Mantang northeast monsoon o doros ning amihan naman ang nakaka-apekto sa Luzon, digdis sa Kabikulan, magiging mapanganoro na kalingitan na may mga kalat-kalat ng mga pag-oran asin pagkidlat, pagkulog. Dulot kang easterly so yung malinsangang doros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko. Moderado sundo sa makusog na doros na hali sa sirangan sundo norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging moderato sundo sa maalon. Mantang igo kitang dilwan yung nakabandera sa mga costales kang Kabikulan, sa mga costales kang Camarines Norte, Northern Coast of Camarines Sur, asin sa Northern and Eastern Coast of Catanduanes. Dahil lang kayan inaabisuan yung mga saradit na para sira na demo na magpalawod, mantang ina-alert yung mga darakulang sasakyan pandagat sa mga halangkaw na pag-alon. Temperature Piloman Santas poon 24 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang aldaway nagsirang kasabagong alas 5:50 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:16 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 6:46 ning pagkaaga. Ini si Melvin Almohela kang pag-asa DOST Legazpi. Salamat Melvin sa report. Hali dyan sa pag-asa.
Mga tugang, iyan po ang istorya may kinaraman sa kamugtakan kan panahon. Business News. Business News. Kontra po si Labor Secretary Silvestre Vello III asin sarong labor group sa propestong 35 oras kada simanang pagtrabaho sa pribadong sektor. Sigon kay Vello, ang pagbawasin oras trabahong maresulta sana sa bawas sweldo kan mga empleyado. Mientras sinabi man ni Kilosang Mayo 1 o KMU, dakol ang pagsuhay sa International Labor Convention sa propestong bawasan ang working hours kan mga empleyado. Enot nang ipinagbusol kan Kamara de Representantes ang pagkompress kang International Standard Work Week na 5 aldaw asin 40 oras sa 4 na aldaw asin 35 oras. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang mga bareta po na sendong nadangog hatod po sa sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. Hali po dyan sa news base kan DZGB. Seriman mga tugang, kay ba po ang report kan mga pagiriba hali dyan sa luwas. Yan po ang mga baretang totoo. Sigurado, asin garantisado. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Akala ko po kasi hindi na po puputo. Biglang sumabog. Magsindi ko sa akin sumabog! Taon-taon, higit 1,000 buhay ang apektado, napinsala at nasabugan ng paputok. Higit 900 nabulag at nagkatama sa mata. Higit 100 naputulan ng daliri, kamay o braso. Higit 20 at namatay. Isa ayon sa 2013 datos ng DOH. Mahalaga ang buhay. Iwasan ang paputok. I-report ang bawal na bentahan ng paputok sa PNP Hotline 117 at sa DOH Hotline 165364. Isang paalala mula sa inyong DOH. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo. Nescafe Classic. Susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo. Purot natural to. Susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo. Nescafe Classic. Susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito
Pumasok ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan. Kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Ano ba ang nangyayari sa Legazpi City Water District? Pirang aldaw na daing tubig, mga tugang ang satuya tabi na mga mga gripo. I mean, wara-wara ang bulos kan gripo. Kamu Ronald, may tubig ka mo sa dapdap? Si Padingmar, Yan si Padingmar. May na-interview ka sa programa mo tabi kung may paliwanag lamang ang LCWD. Tabi, sir. Waraman. Iyo. Si Pio, garo man kay Pio, ano? Garo man gayon. Kaso ako, experience ko ini. Dakulon ako experience ngunyan na tungkol sa mga public utilities ta. Kaso hapon, Ronald? Kaso hapon, Huwebes, pag-abot kong tanaguli-lugad, paminsan naguli akong alas 9 pagka-programa ko, tara mo man sana makarigos. Kundi nangarigos kaya ata, bata malipot. Kaso hapon, di nagkuhan muna ako, tanga niya ako, mga 10 o'clock, mapa-DZGB ako, 10:30, mapatiwi nga ni. Salamat pala ha sa mga donations nindo, i-deliver ta sa TV. Patadod po, balikan ko na lang po na 7:30 ha, sa mga donations nindo. O ano ka ang Ronald, pagka sumana yung 30 na maalas 10, ang bulos nagsasaday. Nagsasaday ang bulos sa gripo hanggang sa nawara. And de ko alam kung anong oras nagbalik. Kaya, maray nga nito, pero may ako may na-stack na tubig sa sakuya na balde, dakulang balde.
Duman ako, kinarigos koronal kasuhapon, sarong balde may ka mga nasa, sadit sa nang balde. Duwang dugdog sabon. Pakasabon na kimaray, tulong dugdog tapos. Pero po tabi, si Ma'am Arnie kaya, garodain na sa LCWD. Ano pa de? Wala na si Ma'am Arnie? Garudain na. Daina. Ang nagsalida, si Sir Richard. Nagpost pala. Facebook nagpost kasi. Sige nga ang post nila sa Facebook. Ili nga oni, pero sampulo ang text ko niyan. Anong rason dapat di? Sa Facebook talaga. Kasud ma. Kasud ma mga 10:14 a.m. Oh, see? Almost all areas in Legazpi nagkakaroon ng water supply interruption. Low pressure and quality concern dahil nag-emergency shutdown ang PhilHydro's pump dahil sa electrical issue. Salbatan ng PhilHydro inio. Electrical issue, kuryente. Iyan ang post. Iyan ang post. Then follow up. Okay, thank you pa diya. Thank you. Tod tabi na 7:30 to 9. Apudang ko daw so general manager si Engineer Isplana. Garibaga ang LCWD, dahil na lamang nag-i-effort, pagka-post sa Facebook, bayaan ang Facebook. Dahil na lamang nag-i-effort na mag-contact sa gabos na mga radio stations. Kung mas ka ng radio station, basta DZGB, okay na yan. Para ka mo maaram sa cellphone kan sa mo yung mga pag-iriba digdi, ma-upload o ma-text ka mo, arog kan pigigibo ni Ma'am Arnie. Namimiss ko si Ma'am Arnie. Very active ito. O ngunyan, ilinga, so, dyan sa barangay 18, si, Sir Aldin siya, bako Aldin. Tulong aldaw na ngaya kaming daing tubig sa barangay 18. Pawara-wara, o nagpost kasuhapon, gustong sabihon before that day, o before, ngunyan dapat, may tubig. Ano ba ya kamo dyan sa LC? Kaya na uya, taon-taon, isumbong taka na kamo kay Mayor Rosal. So iba pala dyan, tinaranggal ni Mayor. Dahil ng katultuli ang serbisyo. Kuryente, tubig, kuryente. Daraga, tubig, kuryente. Kamalig, tubig, batak ang tangke. Sistakan nga kan tubig dyan sa relocation site. Na-discover kan Kamalig Water District, batak ang tangke. Dahil mo nagagamit, luho ang tangke na ginibo. Natabaya taro kayo ng mga serbisyo tangon yan. Dahil na ka mo nag-iisip ki, piga-apod na, mga precautionary measures. Nagbar down sa kuryente nindo dyan sa PhilHydro. Dahil ka mong generator, di pandara ang generator. Lalaot sa generator, bakal kisaro pang generator. Magastusod man nga rekomendasyon mo, Noy. Pero dapat ki-excuse kita ta public utilities ini. Hello, good morning. Hello, good morning po. Good morning, ma'am. Hi, Sir Henry, good morning. Good morning. Since natukar mo pa ang tungkol sa tubig, hindi po sa barangay Anislag, dahil magpukit tubig, takapag ipapangkin ka. Ay, sus ko, madam, magparangalas ka pa kan. Prime waters, baga ka mo. Opo, sir. Kaso po, kang naman naman kiresibo. Sabi ko, sir, dahil pukit tubig kami. Wala man po, sige po ang bayad, wala man po, nagabulos. Ang kontan, madam, kayo, magnegosyo na kamo kay vulcanizing shop. Takay po ang tamparos. Sir, pwede po. Pakianuhan mo mapang-prime water na. Paanohan man kang digdi sa Anislag. Pa yan. Bata ang prime water, mapagalon apudan. Sige po, Ako ani po, sir, napatagal naman nagparpasilin sa inda. Kasi di man po ang reklamo ko, di man po na-actionan. Yes. Okay. Salamat tabi, madam, Okay. Sige po, sir. Thank you po. Di ko aram kung nataining mga public utilities. Arog sinda kayan. Ma-post sa Facebook. Garibaga so, ang gabos na taga-media, ang gabos na tao, obligado nang mag-browse sa Facebook. Tapag ginapudan mo, ay nag-post niya kami sir sa Facebook. Garibaga obligado na, mga tugang ang publiko, budaan si Sayman na mag-browse, mag-follow sa Facebook ninda, oral daw. O, ilingay ni, kabangan,
Kasuwa po naka-experience akong daing tubig. Anong po? Ano na? Tapos isumbong ta na kamo kay mayor daw. Dahil nakitang katultuloy digdio. Mga tugang, kung bako kuryente, tubig, kuryente. Good morning! Talagang mapagalon ang tubig ipaliwanag ninda ka iningan ni atab pasana. Daing tubig sa lababo, barangay baybay ini. Bye-bye. Daing tubig atab. Hello, good morning. Good morning, Kadi. Yes, sir. Good morning. Pero harangkaw na naman ang kiray ta. Naghalangkaw, so kangko, so angog ko. Harangkaw, naabot na so puro kang buhok. Latasunta kang sarabayon ka dyan. Nag-feedback, Migo. May feedback. Opo, okay. Thank you. Maraoton pala Ronald na minakaon ka sa duwang pandesal pagkaaga. Ibaon man pala sa epekto ka, ano yan? Duwang pandesal sana. Ayun ka mo. Bika panangit na naman indo ako. Hindi ka. Alas 7 na pati. Mabaretan. Ay, alas 7:04 na. Mabaretan na si Pading Maro. Diyan na lang na 7:30. Diyan naman na 7:30. Tabi, babalikan tayo. Diyan na alas 7:30. Ang pag-irestoryahan ta mga tugang, sarong oras may kabanga, tubig sana. Tubig sana ang pag-irestoryahan ta po dyan na 7:30. Water, tubig, is water tubig to handle? Latasunta ka dyan. Sa San Roque, Legazpi, free iced tea. Nakabaga. Ay, sos kita. Kung bako kuryente, tubig. Kung bako tubig, internet. Digdi sa barangay 8 may bolos, pero coffee mate ang kulay. Sa kabaga. Ito kung may tubig sa arungon niya. Bata makariko sa kutod taon. Barangay 1, Purok G, Sariles, wala pong permit tubig pag aldaw, pero wala tubig pag mata. Matanga, magsalon. Rawis, makusog anto. Sa Rawis, makusog ang tubig, be. Digdi po sa barangay 18 may tubig pero dugi. Tubig problem. Yes. Digdi sa harungon yan, di ito ng bulos. Nga gaharok kami digdi sa baba. Tawara tubig sa taas. Kan banyo? Sabi ni Ate Elsie. Nangyari sa Maabaka. Dahil pag kita nag-improve kan serbisyo ta, rasonan ta namang kalamidad, puro na sa nakita rason. Dahil kinahiling nakaskas na serbisyo sa publiko. Bata pag nagdali magbayad sa Indo, automatic may surcharge. Tapos kung kamo minapabulos kimalabog, papagihon sa papagihon sa Ronald, sa kontador ta, mabayadan mo, mati na tubig. Salamat po! Woo! Goodbye! Pamaw na! Jim's Coffee, ang kapita. Baka malingawan nindo. Mag-Jim's Coffee kita. O 7:30 to 9, ang pag-ururan tapo, tubig sana. Dahil paghaluan ki iba ha, tubig sana. Salamat po. Pading Mar de la Cruz, susunod na muna sa Bareta alas 7. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga sa kabataan.